Also, mir han den Vettel dreif. Is der Schießen, oder wie? Na, hat es gleich hinter sich. Hey, ich vermute, mir brauchen Opfe. Oder so. Wo hockt denn er? Dort rum. Die Schrauben hab ich gekriegt, die außer. Der Stevie. Aber was tu ich mit dem? Scheiße, geht nix. Er sagt mir da hinten. Ach so. Hab ich grad net angesprungen. Ja, Mann, is ja gut. Der Rosten. Bleibt da drum. Ja, pass auf, ich mein, da geht nix mehr, oder? Da waren wir auch fertig. Aber das geht. Geht das? Oh Gott, eine Angel. Die war davon. Oh, mit dem Faden kann ich jetzt nähen. Jetzt flieg ich ihm zum. Ach so. Ja gut, wenn's so nix is. Hätt ich gemeint, das is was Schlimmes. Der Wind-Up-Key. Bei do in die Lok. So, da kriegen wir den Angelhaken und den Schraubenzieher. Un da runnen geht aa noch wos. Aber hallo. E Schere. Un de Plan. Allerdings grad e Teil davon. Ja, Mann, mir finden noch wos. Ja, ich sag mal, mir fehlt da die Spule, oder? Grad die Frage, wo is die Spule? Der Nerv. Eine Spule. Wo sagt denn er? Ja, die liegt wahrscheinlich da umme, oder? Du, wart einmal. Runnerballern, weg das. Der von Nägel und der blaue Kristall. Vielleicht krieg ich die Spule da erinnert. If you're following Rumple into the Enchanted Forest, find the map first. It's easy to get lost in there. It must be in the Warden's Tower. The forest is far, so take the horse. This will help you gain its favor. Ja gut, mir kriegen Hupfi. Bissel is gar nix. Und den dann mal verfuttern. Mit Viertel. Bei der Spule. Pommes. Aber mit der Angel, was tu ich denn da? Pass auf, da raus denn. Also, schön, mein Gott, das is unlogisch. Der braucht ne Ski. Ein Stick. Wart einmal, den hammer. So, jetzt hammer uns einen Besen gebastelt. Und mit dem Kern. Wart einmal, da hammer was. Könnte, wenn wir Glück haben. Was ist da? Was nicht? Der Lappen. Wo bist du? Ja, ich sag mal, da draußen sind wir fertig. Ebenfalls. Wenn, dann geht grad da drinnen was. Oder da draußen. Ach so. Der zweite Teil der Map. Nehmen wir das weg. Da geht's weiter. There's no place for your mediocre talent, Kitty. Christmas is cancelled, so your limited abilities aren't needed. You're free? The residents won't let you ruin Christmas. Mother Holy will help us. Ha! We'll see how you feel after I break your instruments. I'll cancel your performance along with Christmas.